ĩndĩ maikatwaĩwe kũndũnĩ kũsese. Ekali ma Kaunguni Lower Waita Mwingi nĩmaleana na ũtavi wa kĩthangathĩ, measya nĩwanangĩte maũndũ. Na Pastor Dorcas Rigathi nĩwakũlya aka mekalae maithimwa kanza ya ũsyai yamanyĩka tene nĩyĩitawa. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya ũkany'o ĩũlũ wa maandamano ma Nane Nane ala mavanĩĩwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ mũika wa Gen Z. Aineenea kũya Iriari, kauntinĩ ya Embu, Mũsumbĩ Ruto nĩwakany'a kana maandamano aa mayaĩlĩte kwĩthĩwa na nduuthĩ na wanango wa malĩ ya mwene nthĩ, aikũlya Akenya kũleana na maandamano nũndũ nĩmatonya kwananga nthĩ ya Kenya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala mavangĩte kũtwaĩsya mĩatĩanĩo vau mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ala mamĩvatisĩte ta nyanya nyanya kũleana na ũthũkũmi wa silikalĩ yake, vala wendaa Akenya kwĩmĩa mũuo ĩndĩ ti ithokoo. Ruto aneena kĩĩ kavindanĩ ka ndambũka yake ya kĩũthũkũmi kauntinĩ ya Embu, kĩsionĩ kya Iriari, vala wendaa Akenya kũvũthĩĩsya mĩatĩanĩo ĩsu na ĩla waweta nĩtonya kũete ithokoo va nthĩ ya Kenya. Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta uharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu, mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee? Tumekubaliana ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi ambayo inafuata katiba na sheria. Hatutaki siasa ya fujo. Hatutaki siasa ya maafa. Hatutaki siasa ya kuharibu mali ya watu. Tunataka siasa ya kupanga vile Kenya itakuwa bora kuliko ilivyo sasa. Ĩngĩ Ruto nĩwakathĩĩe ĩtambya yake ya kũkony'a ngalĩko ya ũlii nthĩnĩ wa silikalĩ yake katĩ wa nzama ya maminista, vala waweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete ũmwe va nthĩ ya Kenya. Juzi nimetengeneza serikali ya kuleta kila mtu. Hata wale walikuwa wanapiga kelele nje, nimewaambia kujeni tuketi hapa pamoja. Ndio hii pesa tutafute pamoja. Madeni tulipe pamoja. Ushuru tutafute pamoja. Mimi sitaki kuwa Zakayo peke yangu. Kila mtu akuje akuwe Zakayo hapa ndani. Ama namna gani? Kwani ile ushuru inakusanywa inapelekwa kwa akaunti yangu? Si inapelekwa treasury kwa akaunti ya Kenya? Sasa kila mtu akuje hapa tuongee hiyo maneno, vile tutalipa madeni, vile tutatafuta ushuru, vile tutapanga maendeleo, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama mnatakaje, watu wa Kanyambora? Mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Tuungane ama tutengane? Mnasema niunganishe Kenya? Nilete kila mtu ndani ya serikali? Ndio tupange maendeleo pamoja? Na tulipe ushuru pamoja? Na tulipe madeni pamoja? Na tupange maendeleo pamoja? Mnasema niunganishe ama tutenganishe? Mũsumbĩ etambanĩtye na mũnini wake Rigathi Gachagua, vala waweta kana silikalĩ yoo no ĩendee na kũthũkũma ene nthĩ kwĩananĩsya na mawatho ala mathanie ĩvinda ya ũnyuvani. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara ya maendeleo, kwa sababu mwaka mbili iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa waungwana, mkatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono. Ĩngĩ nĩwakathĩa mũsumbĩ kwondũ wa kĩthito kyake kya kũmũtũngĩa ũla ũnaĩ Attorney General Justin Muturi nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista ta minista mweũ. Rais, umesema vizuri, watoto wameonekana ni wengi. Tangu tupunguze pombe, mambo ya watoto imeanza kuingia laini. Tuthiĩ na mbere. Tuthiĩ na mbere. Tuangamize hii pombe ilikuwa mbaya. Akina mama, muko sawa sasa? Wazee wamerudi kwa boma? Waendelee kukaa kwa boma ama warudi kwa pombe? Aa mavingũa mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo mevo malelũ, kĩw'ũ, sitima, katĩ wa mĩlati ĩngĩ mbingĩ ĩla ĩkuna ene nthĩ ma kaunti ĩsu ya Embu. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũvĩa wa volisi nĩwaweta ũyũngamya maandamano ma Nane Nane ala mavanĩĩwe kũtwaĩw'a kwĩ ũnĩ. Atĩ ala mekwĩkonany'a na mĩatĩanĩo ĩĩ nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mĩao. Ũla ũkwatĩĩe ta inspector mũnene wa volisi na oyu nĩwe mũnini wa Inspector General ũkava wa Administration Police, Gilbert Masengeli, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kana vayingwa maandamano metĩkĩlw'e maovisinĩ masesee kĩ-mĩao, aiweta maovisa ma volisi nĩmekwĩthĩwa wĩanĩ kũseseea myako ĩĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Masekeli nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo masaa mavũthũ mbee wa kĩuutani kya maandamano ma Nane Nane kũkũsĩĩwa, nĩwalũmĩlĩĩlya nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano ateo no nginya matwaĩw'e kwa kũatĩĩa mĩao. Where our citizens have right to demonstrate and hold public procession, Article 24(1)(d) of the Constitution calls for the need to ensure that enjoyment of rights and fundamental freedom by any individual does not prejudice the right and fundamental freedom of others. Already, our intelligence report indicates that there are security threats to the country, with criminal planning to infiltrate tomorrow's demonstration and commit further crimes. In anticipation, we have ensured adequate deployment of security personnel. However, members of public are advised to take extra caution while in crowded areas that are likely to turn riotous. Maandamano aa ma Nane Nane kwĩ ũnĩ mavanĩĩe kũendeesya mũsukumo kwa silikalĩ ĩanĩsye mawendi ala mũika wa Gen Z wĩthĩĩtwe ũyenda silikalĩ ĩthukĩĩsye. Maandamano ala meũka ĩtina wa President William Ruto kũnyuva nzama ĩmbya ya maminista ala manathũimiwe nĩ mbunge kyumwanĩ kĩvĩtu. Many police officers and civilian have Masengeli nĩwaumya ũkany'o kwa ala mena ĩvango ya maandamano kana vaitonyeka kũtwaa mĩatĩanĩo ĩĩ myakonĩ mĩsese kĩ-mĩao ta State House na State Lodge, o ũndũ ũmwe na mbunge katĩ wa myako ĩngĩ kĩvathũkany'o. The previous demonstrations have been hijacked by the opportunists and the hooligans who destroyed the properties of peaceful Kenyans, and those are the guys who intend to take maybe that opportunity to steal or destroy property and cause havoc. We also wish to caution members of the public against contravening the Kenya Civil Aviation Act and Protected Areas Act by avoiding trespass of protected areas such as Jomo Kenyatta International Airport and State House lodges. In brief, all those planning to exercise their rights of participation in public demonstration, presenting petition or assembling should do so in compliance with the attendant laws. Vethĩĩtwe na ũtw'ĩo wa koti ũsiĩĩte volisi yĩitũmĩa vinya mwingĩ nthĩnĩ wa kũsiĩĩa mĩatĩanĩo ĩĩ ya mũuo ya ene nthĩ, na yu volisi ĩweta nĩkũatĩĩa ũtw'ĩo wa koti, ateo namo ala me mĩatĩanĩonĩ ĩĩ maatĩĩe mĩao. I call upon all officers to remain focused on discharging their constitutional mandate, which is to protect life and property, maintain law and order, and they should do so without any fear or favor. Matters court order, we have to obey as per the court order. And also, those going against the rule of law have to be dealt with as per the law. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ekali ma kaungunĩ Lower Waita Mwingĩ ya Katĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaisye ũmbano wa kũneenanĩsya ũtavi wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ ila syĩ isionĩ ii. Maineenea ũmbanonĩ ũũ, ene nthĩ aa kwa vamwe nĩmaleana na ũtavi wa kĩthangathĩ isionĩ ii, vala maweta kana kumana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ, mbũsĩ na isio mbingĩ nitw'ĩkĩte mang'alata kũtambaĩsya kĩsomo na syana nini, vala syana sya amanyĩw'a syĩthĩĩtwe siitũmĩka ũtavinĩ ũũ, na sya eĩtu kũtava kana kũitava syĩ nini. Lina Mũsangi nĩwe ũtũmbanĩsye ngewa. Ona twaĩle kua mbu, tuai mbu. Ĩĩ, kĩu kyaĩlĩte kũendeea. Ekali aa ma kaungunĩ nĩmaweta ũtavi wa kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ ta ũetete ũvungũlu wa mũuo, na vala amwe ma mũika ala methĩĩtwe maũvakĩe kĩthangathĩ kĩĩ malolinĩ methĩĩtwe mothothete ũvungũlu ũũ wa mũuo kwa kũkita ũtandĩthya ũũ wa kĩthangathĩ ũendee. Ndeleva, tũmatavye kana vayĩ kĩtumi kya kwosa kĩthangathĩ kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, na ethĩwa no vatonyeke nĩmasyoke na kwoo, tondũ ve na wasyo. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa kana syana sitũ sya sukulu mbingĩ syĩthĩaa syendaa ku ũtukũ, iveti sitũ syĩsĩlaa mu mũthenya ũsu nũndũ wa itumi sya kũkĩa security. Na twendee na ĩla twavikie, youth ĩla yaĩ vo ĩtuĩaa kĩthangathĩ malolinĩ nĩyoosie mavia yatw'ĩka nĩkũtũkimanga, na yatwĩa mũndũ akaatĩĩwa akamũkya nyũmba ũmwe kwa ũmwe. Na nĩw'o kwa kweli, nũndũ ala twaendie nĩtwavingĩwe nzĩa, na ĩla twĩsĩla nzĩa ĩsu twenũkĩla kũndũ kũngĩ. Natumiwa na watoto wetu wale wanasoma, tuko na day school hapa Kaunguni Secondary School, watoto wanatumia hiyo njia, na kwa sasa hiyo njia haipitiki kwa sababu kama vile inasemekana, vijana kutoka sehemu hatujui ni wapi, mbele ya vijana 60 wanafanya kazi ya kuchota changarawe kwa hiyo mto, wanalala hapo kutoka saa 12 mpaka saa 12 asubuhi, saa 12 ya jioni mpaka saa 12 asubuhi. Wakina mama kupita pale ni hatari, watoto wetu kupita pale ni hatari. Vai na security, tũvĩtĩlĩte vau ta iveti. Nĩtũũkĩa nũndũ andũ ala me vau tũimesĩ, na maumĩte ndũa kuma kũndũ na kũndũ. Na amwe ona twĩsĩ mokiangie vau ata. Kwoou ithyĩ tũendee na kũkĩa serikali ĩtwathũkĩsye ũkui wa kĩthangathĩ na andũ asu vau vyũ nũndũ tũimesĩ na twĩsĩ kũla maumĩte. Na nĩtũkwasya kwĩsĩla ũnenenĩ wa DC, nĩvaĩlĩte kũka kĩla mũndũ anengane kĩvandĩ wĩthĩe nĩvamanyĩka ala me vau nao na ala tũtwaanĩe namo nao. Nĩmaweta kana kĩw'ũ mbũsĩnĩ ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ ta ing'alĩte, na vala yu ndũa ii syĩthĩĩtwe syĩũnyamasw'a mũno nĩ kĩw'ũ. Vala ve kũkua kĩthangathĩ ũmũnthĩ nao nĩ naoke, level yamina kũtheea nthĩ ya kĩthangathĩ ya kĩw'ũ nĩyatheea. Na ĩĩ nĩ nthĩ yaitũ, area ya kwitũ nĩ area ya ene wa kĩw'ũ, na tumasya kĩw'ũ kuma kĩthangathĩnĩ kĩu. Then ve kĩtumi kyaũ kya andũ kũka kũkua kĩthangathĩ, na ũnĩ andũ 60 mavaitĩke, na andũ maana na makili ma andũ matwĩe thĩnanĩ wa ũnĩ kũthi kũtavaa kĩw'ũ some kilometers. Ĩmaanisya vai na kĩtumi kya NGOs kwa kũtwĩnzĩa sand dams, earth dams na ila ingĩ, nĩ kwondũ wa thĩna wa kĩw'ũ, na at the same time nĩtũkũthesya kĩthangathĩ. Ũu nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ kwĩkĩa kĩveti ĩvu, na ũnĩ kĩkumya kwakĩwa sand dam ũmũnthĩ, na ũnĩ tũikua kĩthangathĩ. Kĩu nĩ kyathimana. Na asya kĩw'ũ, ithyĩ akina mama, twanzĩe ũlatasya kĩw'ũ kũla kwaasa kĩthangathĩ kyakuwa. Nĩkwĩthĩa vala kĩw'ũ kyaĩlĩte kwoswa, nĩvo kĩthangathĩ kĩũkuĩlwa. Na ũnĩ vatw'ĩke ng'alata wĩthĩe tũikwona kĩw'ũ. Na ithyĩ ta akina mama nĩtũkua mbu, tũkwasya kĩthangathĩ kĩu kĩũngame. Twĩkaendee na kũthĩna twanzĩe ũmanza kĩw'ũ, na kĩw'ũ Ngai atũnee. Kwoou kĩthangathĩ kĩu nĩkyaĩle kũũngama. Nĩmatũla mũtĩ atongoi ma kĩsio kĩĩ vala maweta kĩĩ ta kĩmwe kĩtumĩte ũtandĩthya ũũ ũendeea. Na nĩtũnendaa kũthi kwa DC, tũineenany'a na asu amwe avokoi ma kĩthangathĩ matũkũlisye kamu, yu inyw'ĩ nĩmũũtũvata kũkua kĩthangathĩ. Chief wenyu nake na twĩthĩwa nake vaa ĩ, mwĩmwĩka ata? Twamwĩa ithyĩ twĩsĩ ũndũ wa chief tondũ twĩ nakile chief vaa. Atwĩa chief osaa silingi osanasya mbesa vaa, 600, 5,000, 8,000, na ĩla mũkatũvata mbĩ ũvata ũsu. Twamwĩa naitũ nũndũ twĩ na mwĩthĩo navu valĩkw'a mbomu, tũkwĩthyoka, twĩthĩa chief e vakuvĩ. Lakini wĩthĩa novo wĩ tũkamanya o kavola. Ĩla twenũkie nũndũ andũ no methĩwa na fikira syoo, twona ona vai kĩtumi kya kũthi kwa DC, tondũ ethĩwa chief nĩmwe methĩwa ma sub location na location as a whole, na evo, ĩmaanisya DC o nake nĩwĩkĩte ata? Nĩwĩsĩ nũndũ nĩwe mũnene wake. Na twasya, twĩtĩla DC ĩla twĩmwona, ambe atũkũlĩsye, syo mbesa isu syonthe nĩ vu nĩ chief syendaa va? Mwene kĩvĩla wa nyũmba kumi kĩsionĩ kĩĩ nĩwaweta malelũ ta mathũkĩte mũno kumana na maloli ala methĩĩtwe makwĩsĩla kĩsionĩ kĩĩ, na vala waweta kana ene nthĩ nĩmaleanie na ũtandĩthya ũũ moseng'a nĩkĩ ũtandĩthya ũũ ũendee mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o. Ũtandĩthya ũũ yĩngĩ nĩwothotheete ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na vala kĩĩ kĩtonya kũete mawathavu kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ ũmwe na kũtuma syana mbingĩ sya sukulu ikola masukulu. Tuko na shida. Namba moja, tunaharibiwa barabara, watoto wetu watakosa njia ya kupita kwenda shuleni. Hiyo itakuwa ni kupoteza watoto. Usiku ikiingia, watoto wetu wanaenda kufanya kazi ya changarawe hapo, wa secondary, wa primary wanafanya kazi hapo usiku. Na pia kuna hii mambo ya miguga, miguga inauzwa pale, bangi inauzwa pale, na vitu kama hiyo. Na tutakuwa na hasara kubwa, kwa sababu hata wakina mama kupita hapo ni hatari. Mambuzi yetu ikiibwa usiku ipelekwe pale, labda inaweza kukulwa. Kũripota Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Waita Mwingi katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mausangi. Mũvĩa wa maũndũ ma waki wa National Construction Authority nĩwaumbũla kana nĩwĩkĩte mawalany'o me mwanya ma kũĩkĩĩthya kana waki wa nyũmba na mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya kĩmaendeeo nĩyaseũvw'a kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kũlũlũmĩlya ũseseei o vamwe na kũkitana na mbanga ila sietawe nĩ myako kwĩthĩwa ĩyakwa ĩtaatĩĩte mĩao. Engineer Maurice Okech, ũla nĩ director mũnene wa NCA kana mũvea ũũ, nũkũweta kana kũanĩĩsya kĩĩ nĩmethĩĩtwe maithũkũma me mũamba na mũvea wa waki ũkava wa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ na ene ianda kĩvathũkany'o mevo, mainjinia, makontrakta, na aũngamĩi ma mĩlatĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana mĩao ya waki nĩyaatĩĩwa. Angelina. Kwĩanana na Maurice Akech, na ũla nĩ director mũnene mũvĩanĩ ũũ wa NCA, nĩ kana maũndũ ma ũseseei myakonĩ nĩmaĩlĩte kwa kĩlungu kĩnene, vala ũkũweta kana maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ene ianda o vamwe na kũambĩsw'a kwa mĩao ya maũndũ ma waki ya mwaka wa 2024 nĩkũsangĩĩte vanene, vala waweta kana ũũ nĩ kũĩkĩĩthya kana myako yonthe o vamwe na mĩlatĩ ya kĩmaendeeo nĩyaseũvw'a kwa nzĩa ila syaĩlĩte. We have witnessed for quite some time now what we call harmony or what we call stabilization or stability as far as safety is concerned. And it's not in the past, like in the past when we used to have a lot of those challenges. And this has been addressed through continuous capacity building and training of the stakeholders. This has been done through continuous capacity building. But I also want to indicate there's also been a lot of improvement in terms of a legal and legislative framework, where recently we launched the National Building Code 2024. That particular instrument is actually a set of standards that is going to guide how construction is being done by way of improving the quality and safety. It has also enhanced even how a site is organized. Nĩwathingĩlĩla vata wa ngwatanĩo kũla kwĩ ene ianda nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma waki, vala yu ene ianda makũweta kana yu vena vata wa kũtũmĩa nzĩa sya kĩdijito kũthũima kĩla kyaendee nthĩnĩ wa mĩlatĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana mĩlatĩ ĩĩ nĩyavikĩĩa kũtwaĩw'a kwa mĩtũkĩ na kwa nzĩa ila syaĩlĩte. The main focus of discussion is continuous capacity building to ensure there is improvement in terms of quality and safety in the construction sector in Kenya. And I want to indicate that part of presentations in this conference is towards addressing some of the issues of training and capacity building and quality enhancement. But I also want us to appreciate that there is a great or a marked improvement in the construction sector as far as safety is concerned. If you look at our construction sites, basically we've been doing it the traditional way, where you even have people visiting sites physically all the time. It is possible to undertake supervision of projects and even ensure very good quality using drones, whereby you have real-time feedback and create a linkage between the people on the site and the professionals in the offices. They can communicate in real time so that it becomes very easy to make decisions which will take the project forward. Ene ianda aa nĩmakũweta kana vena vata wa ũkunĩkĩli kana research kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee mũvĩanĩ ũũ wa waki, o vamwe na mĩao kũatĩĩwa nĩ kana kũkĩlya sekita ĩĩ ya waki. It's important that we link research to the industry such that whatever studies are undertaken, they should actually be seen to benefit the construction industry. There's a lot of potential in the coast region. When you look at our building materials, we have quite a number of materials which are yet to be fully exploited and in a sustainable manner, so that we have sustainability moving forward. Ũũ woka kavindanĩ kala mũvĩa ũũ weethĩwa wĩvingũa ĩkomano ya mawonany'o ma ũtũĩka maũndũnĩ ma waki, na ĩla ĩkatwaĩwa mwainĩ wa kenda matukũ 25 nginya matukũ 27 vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala ene ianda makethĩwa maineenanĩsya maũndũ ma waki. Ĩkomano yĩĩ yĩwetwa kwĩthĩwa yĩkookĩlya vanene sekita ya ũtalii. So this is also a way of coming to our contractors in Mombasa and also hosting here, so that the goal is in 47 times when we host this conference, we'll have gone to all counties. We also know it's low season in September, And we'll intend for it to have as many delegates as possible. Of course, we have professional industry, we have our contractors, we have accredited skilled workers, we have researchers, professors, academia, everyone, because construction industry, of course, is an industry that touches everybody directly or indirectly. Therefore, we'll definitely, of course, improve the tourism. And I must highlight that also we have support from His Excellency the Governor of Mombasa County. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina wa Musee metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tumĩte ũthyũmũonĩ oyu tũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyathi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tani ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Mũka wa mũnini wa mũsumbĩ Dorcas Rigathi nĩwakũlya aka kũendeea kũsiw'a kana mena kanza ya ũsyai kĩla ĩvinda kũsiĩĩa kwĩsa kũkwatĩkana nayo ĩvinda yaendie. Aineena mũvangonĩ wa kũkĩlya mwaitũ kũya Kibra, Nairobi West, Dorcas easya kũmanyĩkana tene kwa ũwau wa kanza nĩkũtonya ũtetheesya ũiiti, ĩndĩ mũndũ ekala nayo kwa ĩvinda yĩasa ĩtesĩkĩe nĩtonya kũlika mathĩna maũndũnĩ ma ũiiti. Josephine Koki nũkũtũelesya. Songa. na tukipanda miti. Pastor Dorcas aineena ĩsesonĩ ya kũnengane ũiiti kwa amwaitũ na syana ndiwa kĩsionĩ kya Kibra, kaũndĩnĩ ya Ilovi, nĩwathuthya amwaitũ kwĩyumĩlasya tene kũkunĩkĩlwa kanza ya nzĩa ya ũsyai nĩ kana kũtetheesya kũmanyĩkana tene kwa ũla wĩ nayo na kwambĩĩsya ũiiti ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa ikuũ ila syumana na kanza ĩĩ. Cervical cancer is one of the diseases that are treatable when discovered early. And so we had come and together with the partners, we have the Nairobi Women, we have the city and Nairobi County, where we came with the Beyond Zero truck, which is the one they are trying together with the staff to be able to do the cervical cancer screening. That will help them to, this is a preventive kind of program where we see that health of a person is better when it is prevented than when you wait to diagnose a cancer that is in stage 4 or something, and many of the women have died. And so we are sensitizing them. We brought some of the clinical officers and doctors to speak to them so that they know the importance of early diagnosis, so that, or even preventive, so that they do not have to die for a cancer that can be able to be treated. Ĩsesonĩ yĩĩ yĩla yaĩte vamwe amwaitũ mbee wa 500, aingĩ moo nĩmaelesya mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla mokonĩ ma andũ ma mĩsyĩ na atũi kwa ũnene ĩtina wa kũtiwa nĩ aũme moo, na vala Pastor Dorcas wĩthĩĩtwe aimatetheesya kwambĩĩsya maũndũ ma kwĩnenga ũkwati ta kũvanda mĩtĩ, kũseũvya masũa, kũtuma, wanake, katĩ wa maũndũ angĩ. Lakini familia waliaibika sana kwa sababu vile walikuwa wamepanga, si hivyo ilienda. Ilikuja mabadiliko, ikiwa wafalme wanasimama hapo, Esther na Asford, ndio ule kijana wangu, hata vijana wa familia hawakuweza kukuja, nilikuwa peke yangu. Asford ndio walishika sanduku na Esther wakaingiza. Wengi wetu hatuna kazi, wengi wetu hatuna maboma, tulifurushwa. So tukaona tutengeneze kitu ambacho hata tukija umoja siku moja, siku zote ni nguvu, utengano ni udhaifu. How you have seen these widows speaking today, some of them could not even speak. This is what we normally do. When we meet here, we let them open up. Sisi, we don't have judgment to widows anymore. We give them chances to open up, to share their experiences. We let them cry, we let them laugh, we let them sing, and we also let them share what they could be willing to share. Kuna wajane hapa, hata stigma ilikuwa imewajaa. Ukabila ilikuwa imejaa. And in that stage we ensured that we remove any barrier, kizuizi chochote kinaweza zuia mama mjane akose kusaidika. And we were so much instilling even the national values. Remember, Your Excellency, when we came here, tulikuja wakati tumetoka uchaguzi. Tuliambiana sisi hapa, sisi wote ni dada, tuunganishwe tu na jambo moja, ya kwamba sisi ni ujane imetuunganisha. Nthĩnĩ wa kambi ĩĩ ya ũiiti, mĩsyĩ kĩvathũkany'o nĩyakwata ũiiti ũte na ndĩvi kwa kũkunĩkĩlwa kanza ya nzĩa ya ũsyai, kũthimwa na kũtawa ĩũlũ wa tũlinyũ twa HIV, kũiitwa ũwau wa metho na maeo o ũndũ ũmwe na ũwau wa sukalĩ na kwambatwa nĩ nthakame kuma kwa matakĩtalĩ ma masivitalĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Ilovi. We were coming to do a medical camp for the widows and the orphans that we take care of. They come from areas of Kibera, South B, South C, and we have been working with them for the last two, almost one year. And we are trying to see the best way of making these widows more productive in the society and being self-reliant and being able to walk the widowhood with some dignity. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Josephine Koki. Atandĩthya sokonĩ wa Malikiti mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaleana na wendekethyo wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ wa kwenda kwambĩĩsya kũmaĩvĩthya koti wa syĩndũ ila mathooasya ũvathũkanu na vau mbeenĩ vala methĩĩtwe mate kũĩva. Atandĩthya aa maneena ĩvindanĩ ya ĩseso ya kũsany'a mawoni ĩũlũ wa wendekethyo ũsu, vala mamwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ ambe kwĩanĩsya mawatho make ala wathanĩte, na ĩngĩ kũseũvya mawalany'o ma ũtandĩthya katĩ wa atandĩthya ma retail na wholesale mbee wa kũete koti ũsu. Dan. Atandĩthya maineena nthĩnĩ wa ũmbano ũsu wa kwosany'a mawoni nĩmaelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũĩva koti ũsu nginya vala silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩkũvanga mawalany'o ma ũtandĩthya na kũmaĩlĩlya mawĩthũlũko ma ũthũkũmĩa. O naitũ yĩtaĩvĩwe Mũtũa, na Mũtũa nũnaendie, na nĩ silikalĩ ĩngĩ, na ũkomaa ũndũ kũuĩtwe. Na vatakomwa vakomawa kweka ata? Na vandũ vatĩsa ũvika tũkome kwa Tukai. Ĩetha mathi mekala nthĩ mooka ĩngĩ matũetee mathangũ moo. Mwĩthe mwĩsĩ tĩkaĩvĩa va? Na tũyũka ĩkala va? Na tũyĩĩvĩa ngeitinĩ soko mũjinga. Twĩtĩkĩlanei soko mũjinga ĩlikaa 12 na nusu. 12 na nusu. Kaĩlĩ naku vaa ũendee kwĩyĩa ndaa wĩnũke. Nũũmũvingĩa? Ate kũkye na ũnĩ navika imbathũkĩa nakwa ndĩte mũthenya. Nĩũtavya nesa andimini o w'o ki ũkwatenie mũtwe na ngingo. Yo tĩyĩsa kũĩva ve mũndũ wĩ nza. Andũ onthe mwĩletwa ona there's no, vai ndeto. Mũndũ wa makovisi mwawekeie ngũlũ, nũndũ e mũomonĩ. Endee kovisi vinya nũndũ nĩnĩsyona nalea kũua. Nũkũtea mũndũ wa yĩmwe yĩmwe. Nĩw'o kana ti w'o? Na mũndũ ũsu e mavĩvia, nĩtũlatie kovisi yĩmwe. Nĩtũlatie kovisi yĩmwe. Mũndũ ũsu nũkũka kũya mama wĩ vaa. Angĩ mwamakie kuma valanda. Na matiĩte myaka vaa nthĩ, vaa vai mũtũtaniana. Na andũ ala angĩ mũitwaa mavĩvye. Vai solution tũtakwakwata soko ya wĩ vaya. O ĩngĩ nĩmamwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ esilye mũno ũndũ wa kũete maendeeo sokonĩ ũũ na kwĩanĩsya mawatho ala wathanie kwa atandĩthya aa, maelesye kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe makengetwe na mawathano asu makaema kwĩsa kwĩanĩw'a. Atilangĩlwa mathangũ, tweeiwe tũkũka kwakĩwa syumwa ilĩ, kyumwa kĩyĩthela, tũyaaĩsa kũka kwakĩwa. Yu kwĩ andũ ala me syũanĩ takwa nyie nĩthaa syũanĩ, na naingĩ tũkakĩwa ĩndĩĩ kana no kũkengawa? Yĩla Matamu wa Vinya waĩ vaa, atwĩie syumwa ilĩ iyĩthela. Nĩsyathelile kana iyaathela? Ala mwaĩ mũkutanonĩ ũsu, na mwĩtũkenga mbaka ĩndĩĩ? Na Matamu ndatavw'e myaka no ĩkũthela, na twĩ o vaa akatwĩthĩa. Kwoou naitũ kembwa no maendeeo tĩkwĩkwa, no tĩkwa o na mĩtũkĩ nĩ kenda tĩkamanya ĩ, ĩla ĩngĩ tĩangũka ata. Nĩ kyaw'o, tikesa ĩsa kwĩkala tĩtaũsũvĩwa, tĩsũvĩwe nesa, tĩyaĩwe ĩ. Mbesa kyaũ? Mbesa mũvuko, chakula mezani. Kwoou mbesa tĩnewa, ti ũnewa mbesa. Tĩnewa sosi ya kyaũ? Na ĩmwe no yo ya malikiti tĩenda tĩkĩwe. Tĩkwate o mbesa tĩkĩe ngusunĩ. Tĩw'e nesa. Ila ingĩ itembea, itembelea kũũ. Tĩmanya ĩ, nĩteekiwe ũna na tekwona. Tĩendete ata? Tĩendete nesa. Nake ward admin wa Masakũ ndaneena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwaelesya kana silikalĩ nthĩnĩ wa ũsũngĩo wake nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũnewa ĩvinda yĩanĩu ya kũtwaĩĩsya mĩlati ya maendeeo, o ndakũlya atandĩthya kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo. Ngewa ya soko wa nza nĩtwamina. Ngewa ya soko wa nza ĩtavikĩte 6:30. Tikakwĩthĩle nza. Nũndũ kĩthwa kĩte kĩndũ kĩ maana, kũseũvya lelũ, noĩsethĩa ti lelũ. Ĩmwe mũkũlya parking ya andũ ala meũlika vaa nthĩnĩ, pombwa vaa ĩngalĩ ikesĩla vaa, mũndũ akavika vaa ata? Mbaitũ ithyĩ twendaa kwĩyanangĩa syĩndũ. Yu mwenda mbea kĩu no kya ngavana. Nĩ kya ngavana kana kyenyu? Charity begins at home. Tambe ũmanya kũatĩĩa mĩao vaa na kũinengane ndaĩa kuma vaa. Tanenganĩa vaa, ila ingĩ syĩkwĩvanga. Ti ũw'o? Ve mama wasya vaa manengiwe syumwa ilĩ. No ũseo mũkamanya kana silikalĩ ĩthũkũmaa na mĩtaratara. Mĩvango, ti w'o? Mbesa ii syenyu mũunya, nosyo syĩsaa ũbudgetiwa. Ikekĩwa budgetinĩ, mwetwa, ĩla mwetwa public participation. Ũmũnthĩ mũno katĩ ataneenany'a. Ĩla tetana public participation ya annual development program kana plan, nĩ project ila mũkwenda syĩkĩwe mwaka ũsu. Lakini twĩtanaa vaya, mũkaema ũka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ngavana wa Embu Cecily Mbarire nĩwakũlya ũteti ũla ũendeew'e vamwe na ngusanĩsyo nthĩnĩ wa waki wa soko wa matukũ aa wa Embu Ultra Modern Market ũla ũũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 700 kuma kwĩ silikalĩ nene ũekwe. Cecily easya kana waki wa soko ũũ nĩ mũvango katĩ wa silikalĩ ya katĩ na ya kaunti ya Embu, na kwoou ena ũthasyo wa kũũendeesya, ayasya ala meũtetheka nĩ ekali ma kĩsio kĩĩ kya Embu. Tumekuwa na changamoto mingi kupitia huu mradi, lakini leo tunashukuru kwa sababu tunaona kwanza contractor tayari ameanza kazi. Muhimu ni kwamba tumekubaliana na in the presence of the governor kwamba vijana wa Embu Town, mafundi wa Embu Town, mafundi wa Keremare, vijana wa Keremare, vijana wa bebabeba, vijana wa bodaboda, vijana wote ambao wako ndani ya hii town wapewe first priority kwa sababu hii project iko katika Embu County na iko specifically katika ward ya Keremare. Kwa hivyo hiyo ndio lile jambo ambalo ni muhimu sana tungependa kuagiza katika siku ya leo, na tunashukuru kwa sababu pia contractor amekuwa cooperative na tunaamini kwamba vijana wetu watapata kazi, na hili ndio jambo ambalo tulitaka sana kupigania. Pili, tungependa pia niwashukuru na niombe pia wafanyabiashara katika town yetu hii, tujaribu kuondoa siasa katika jambo la soko, kwa sababu siasa zote ambazo zitakuja ndani ya hii soko ni siasa za kubomoa. Sisi kama viongozi tuungane sote pamoja, tuhakikishe kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba hii soko imejengwa. Sote tuungane kama viongozi, tuweze kuzungumza na watu wetu, tupunguze hasira, tupunguze hamaki, tuhakikishe watu wetu wameweza kupata huu mradi ambao utawafaidi. As far as I'm concerned, hata kama mimi ni governor wa county, I also voted for a president. Na watu wangu pia walipigia president kura, watu wa Embu. Kwa hivyo mimi nikienda kwa president, nimefanya design ya soko na akubali kunipatia pesa, hakuna shida hapo. If I cannot afford 800 million ama 900 million kujenga soko, na Mheshimiwa Rais anipatie pesa nijenge, hajakosea. So this is a joint effort between national government and county government. Besides, ukiangalia mahali tumesimama, hii uwanja ni ya county. Sisi wenyewe tulitoa over 2000 traders kutoka kwa hii soko, tukawa relocate ndio tupatiane hii nafasi ya hii uwanja ijengwe. Kwa hivyo huwezi sema ni ya national peke yake. It is a partnership between national government and county government. And that's why nikitafuta kura nilikuwa naambia watu wa Embu, munichague na mchague president ambaye nitafanya kazi na yeye. Hatutaki mtu atolewe nje aletwe hapa, tunataka hiyo kazi ifanywe na watu wetu. Mafundi tuko nao wa kutosha, na tumesikizana na contractor kwamba itapatianwa kwa watu wetu. Nzama ya mbunge ya mwaki nĩyathana mĩtũkĩ nĩ kũetea ene ũvuũkyo kwonia ngalama ya mwaki wa sitima na ĩseso ya wĩthĩanu ya ũnyaĩĩkya wa mwaki ũũ ndũanĩ. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, mũyumbe wa Mwala Engineer Jackson Musyoka Kawaya, nĩwaweta vena mũtalatala wĩ mbungenĩ wa kũlũngalya maũndũ ma ũnyaĩĩkya wa sitima, vala mbunge ĩvanĩĩe kwĩtĩkĩlya kambuni sya kĩmbene kwĩkonia viasalanĩ ũũ wa sitima kũtetheesya Kenya Power na mũvĩa wa REREC kwaĩlya sekta ĩĩ ya sitima. At this point in time, given any money, like any supplementary question, anything. Chair, Chair, before, Chair. Chair. Yes, yes. Just a few comments. Some of them are within the powers of the committee. So within that week, you will give us to the supplementary question without having to get into those details. Networks in those areas with the almost full of 12 issues that have not yet surfaced in their. So, my chairman, let me assure the So that it is not overwhelming. Every other thing. Now we have it to be subdivided into smaller units. that your engineers are. What is it that you think this committee can help you do to enable you sort out some of these issues? Because when you are talking to Kenyans out here, all of them, if you are to ask three people whether any of them has an issue with Kenya Pipeline, you will find that all of them, I mean, Kenya Power, you will find that all of them are having issues. We have observed REREC is very, very efficient in the way they perform. I'm not trying to defend anybody here. We are trying to make the situation better and reduce the hues and cries from the mwananchi. We can probably, Bwana PS, we need to move to the point whereby maybe we move all the issues of connectivity to REREC and then let KPLC remain social. That's commercial. Because there's always issues and challenges of power outage, even where there is good connection of electricity. But maybe worthwhile to note, Chairman, is that we have a very vast network. And we are doing really our best. And part of this network is quite aged. So even as we work on this, it should really be appreciated that we have a massive network, but we are making a lot of progress in terms of revamping it and in terms of bringing it to the level where the level of availability is going to be high across the country. On the matter of how the responsibilities between Kenya Power and REREC, I think we are slowly getting to that. And further to that, you members, you know, we have already a draft bill that we've looked at and it's been finalized on introducing a third party player on the matters connectivity, so that we have REREC, so that we have Kenya Power and also private contractors. As a chair energy, I've looked at the true connectivity levels in the country, the real ones. Forget about the stories. And I have established that with the current budgeting that we have, we are likely to have another 100 years where Kenyans are still asking for connection. As to whether we are willing or even happy to allow other entrants, by all means we do. And indeed, our preference, as has even been provided, is really for the social projects to be undertaken by REREC. There are many other things that we could look at, like, I know we are going to be discussing about possibly even informal settlements. That can be an area which very easily, because it is social, the project itself can actually be undertaken by REREC because they are of a social nature. But we are willing. Any direction that would definitely deliver the best to the customers and to all the population, we welcome that very well. So, at this point in time, given any money, like any supplementary question, anything. Chair, Chair, before, Chair. Chair. Yes, yes. Just a few comments. Some of them are within the powers of the committee. So within that week, you will give us to the supplementary question without having to get into those details. Networks in those areas with the almost full of 12 issues that have not yet surfaced in their. So, my Chairman, let me assure the So that it is not overwhelming. Every other thing. Now we have to be subdivided into smaller units that your engineers are. What is it that you think this committee can help you do to enable you sort out some of these issues? Because when you are talking to Kenyans out here, all of them, if you are to ask three people whether any of them has an issue with Kenya Pipeline, you will find that all of them, I mean, Kenya Power, you will find that all of them are having issues. We have observed REREC is very, very efficient in the way they perform. I'm not trying to defend anybody here. We are trying to make the situation better and reduce the hues and cries from the mwananchi. We can probably, Bwana PS, we need to move to the point whereby maybe we move all the issues of connectivity to REREC and then let KPLC remain social. That's commercial. Because there's always issues and challenges. Nĩ mũsyaĩĩsya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ nĩtũkĩte. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo Wakatano wa ũmũnthĩ. Ũkaũkeia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths. Hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ kaa kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ isyonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namwĩka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, Ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩtwasyokethya ekali ma Juja nĩmaendee na kwĩw'ĩlwa nĩ kyeva ĩtina wa mũndũ mũka ũmwe ũla ũkũwetekana ta mũthoosya wa lĩu kũvithũkĩwa na kũawa nĩ ĩla ĩkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa mbiti aendete sokonĩ kũu Juja, kauntinĩ ya Kiambu. Kĩko kĩĩ kĩla kĩkĩkie kĩlomita ta 4 kuma lelũnĩ mũnene wa Thika Super Highway kĩkĩkie masaanĩ ma kũikya vala ngũa syake syĩthĩiwe ivalaanĩte vakuvĩ na vala mũndũ mũka ũũ ũwaiwe nĩ mbiti ĩĩ yĩia mũtwe, ĩvu na kĩnyunyu kyake. Ni auntie yangu anaitwa Nancy Njoki hapa Juja, na alikuwa anafanya kazi zake, na si kazi za usiku, amefanya kazi ya mchana, alikuwa anafanya kazi mchana. So tunajiuliza, haki ya watu wa Juja na auntie yetu tunataka kuona ikitendeka. Hao fisi sio mara ya kwanza, wanakuanga wengi hapa. Sisi tunaweza omba tusaidiwe na security, 'cause hapa security haikuangi. Hapa tumeishi watu wengi sana, lakini hawa watu wa KWS ndo wanasema ati sisi ndo huwa tunapata wanyama. Saa 11 hivi akaenda kutafuta kitu ya kuja afikie watu. Kukuja akakutana na hiyo kifo. Na sio ugonjwa, sio kugongwa na gari, ni fisi. Fisi. Kama wakaaji wa hapa tungetaka kitu ya kwanza, mkasa ikitokea, tunapata at least tunaona mtu ako hapa na tuwekee taa huku, sababu wanajua kuna fisi. Kuna mashimo ya quarry iko hapa nyuma. Hiyo mashimo ikirudishwa mchanga izikwe, tutakuwa na amani. Fisi ni wengi sana area hii, na wakati tumeambia hawa watu ya KWS atusaidie kwa sababu wanatuumiza, wanakula watoto yetu, lakini hatujapata hiyo mambo kama imekuwa sawa. Lakini saa hii huyu mama ni mama ninajua, ni jirani yangu, ni mama ambaye anajitafutia mwenyewe. Hata hapa amekaa karibu miaka 3 akiuza hii kibanda yake, na iko karibu na barabara ya Juja South. Kwa hivyo fisi hata anakujanga kwa maboma, saa ingine tunakimbisha, saa ingine anachukua hata mbuzi, hata ng'ombe, hata watu. Kwa hivyo tunaomba sana watu ambaye wakubwa wetu watusikize hii malio yetu, ndio hii mambo atutolee, kwa sababu imezidi sana kwetu. Na tũimina, kambuni ya mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom PLC nũnenganie kĩmanza kya silingi milioni 10 kũũngamĩa timu wa mathaũ ma kũsemba ma andũ ala methĩawa na thĩna wa maaũ ala meũtwaiwa kũya Paris, nthĩ ya France. Ĩĩ nĩ vamwe na ilovia sya cash na ũtethyo ũngĩ wa vakuvĩ ta credit kya kũmatetheesya kũvikĩa andũ moo ma mĩsyĩ ĩla me mathaũnĩ ku Paris. person, because they are large amounts of money. They come once in a while and you don't know how many they are going to be. Yeah? Speak in Kiswahili. There's one more place for a zero. We're here at Windsor in this lovely evening with a bit of rain to send off the Kenya Paralympics team as they go for the Olympics in Paris, France. We're very proud at Safaricom to do two things today. First of all, we've gone through a session of media training as well as financial literacy and acumen. The whole intention is to how do we empower our athletes, one, how they speak and represent themselves and the country, and two, financial planning and literacy, so it can help them with the skills around managing their finances, managing their capabilities going forward. And the second thing we've done is we've given our check as Safaricom and our support. So we've given to the tune of a total of 10 million shillings to support the athletes. That's 5 million shillings in cash, as well as 5 million shillings in kind, which is in form of airtime and connectivity, so that while they're in France, they can stay in touch with loved ones at home and with their families, as well as kits and merchandise to support them through their trip to Paris. So within a year, we have qualified about 14, a team of 21 athletes traveling for the Paralympics. And we really thank Safaricom for coming on board and assisting with the team preparations and sensitizing us about the media, about the financial savings. It was very important for our athletes. First of all, wanna appreciate Safaricom and the Kenya Paralympics for having us today as the qualifiers and the whole team members. Mafunzo ilikuwa sawa sana ya pesa, and I think I was not doing the, let's say, proper, the quality investment. But after today training, I kind of know exactly what to do and give and do the, what do we say, the quality investment that I need to do. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nĩwonenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthane saa 3:30.